Nyob zoo kwv tij, hnub no kuv tuaj thaij peb tej liaj tej teb rau peb sawv daws tau saib na. Lub teb chaws no yog nyob rau sab teb chaws Nyab Laj teb. Peb teb chaws no ces noj liaj li no xwb ne kwv tij na. Peb cov nraj hav no lawv twb laij laij lawm, laij laij twb tso dej tag rau lawm, lawv cov liaj toj siab ces lawv twb ua zom zaws lawm na. Teb chaws ua noj mas zoo nkauj tiag tiag kwv tij, liaj teb chaws tiag tiag mas txaij zeeg txeeg roob leej lawm li xwb. Qhov no mus puag pem peb tsev na, zaj no puav leej yog ua liaj li ntau lawm xwb. Peb teb chaws no nyom no peb tsis ua teb qho li lawm, peb ua liaj lawm xwb. Txoj kev tim no ces nyuam qhuav ua tau na, nyuam qhuav muab zaij zaij nyuam tau, peev muab nyij tag rau. Txoj kev no yog peb txoj kev tuaj mus nram teb na. Peb lub zos ces pom zem zuag puag pem hav zoov pem xwb os kwv tij. Nyob ntev los tej tag kev no ces muaj tej qho ces twb txij thab txij tsev tej tag lawm. Muab thaij rau hauv ntiaj teb sawv daws saib kev ua noj toj siab nws zoo li cas. Zoo nkauj tiag tiag. Muaj ob tug tseem tab tom los los tsag liag li. Peb cov ces tsawg tsawg nyob rau puag nram chaw qis xwb. Tam no tsis tau muaj yub ho lawv cov liaj toj siab ces lawv twb laij ib txhia tso dej rau hauv ua loj zem ntws lawm. Cov no mus rau cov tim no twb puav leej ua tag tib si lawm thiab. Yuav los nag lub ntuj ntxoov li. Puag pem cov hav zoov no ces yog hav zoov cog na. Puag pem roob lawm tab, tsoom puag pem roob ces tsaus tsaus ntuj lawm. Cov no yog thuv xwb. Cov no ces teb chaws tuaj ua noob rau peb zej zos cog xwb na. Teb chaws Hmoob ua noj ces zoo li no na. Lub sij no ces lub sij mus tseev liaj tseev teb, cov pem kwj ha no, cov pem uas ob lub hav tshuaj uas pem no, cov pem no yog thaum kuv cov na, tab sis muab faib rau cov me nyuam lawm. Peb txoj kev no ces zoo caij tsheb tiag tiag na, tuaj tag ntua rau ntawm no lawm. Ib xyoos yuav ua me ntsis, ib xyoos ua me ntsis kom ti nkaus rau puag nram ub. Peb lub zos ces nyob twb nkaus nkoos rau puag pem qab zoov no xwb. Hmoob toj siab ces nyob ua li no tab sis ho muaj liaj ntau coj los ua xwb. Teb pob kws los twb tsis ua li lawm thiab peb teb chaws no. Sab no ces ho yog sab rov nram taug no na. Liaj teb chaws mas zoo nkauj tiag tiag li, nim no yus li rov qab xav txog txoj kev ua noj ua haus. Yav ntuj thaum ub peb niam peb txiv coj peb mus ncaws teb, coj peb mus dob nplej, mus txawm nplej, nim no peb teb chaws no ces nws tsis muaj no kwv tij. Cov liaj no ntau tiag tiag li, tej niag roob tej niag hav li no xwb. Hav nram no ces tu siab os kwv tij. Tej qub teb nram no yog thaum peb li os, cov laus txom txom nyem yuav poj niam lawv muab pauv nyiaj hau mus rau kwv tij tas es lawv ua tau tej cov zoo liaj kawg li. Liaj teb chaws Hmoob mas nyiam zaj qab maj xav txog mas. Zoo siab tag nrho li yav ntuj thaum ub lawm. Tom ntej ces cov laus coj peb mus noj noob me tseb peb caug tag xwb ces coj peb mus ncaws teb os, mus txawm nplej thaum ua hlis tsib tej mus txawm nplej os, nim no ces cov no ploj tag na kwv tij na. Ntuj tsaus tsaus li thiab, tab sis pom rau nram liaj no ces tseem pom zoo tshaj plaws li. Lub niag teb chaws uas thaum hais tias Moos Tej Kiab no ces yog nyob tim cov liaj no na. Nyob tim cov liaj no es thaum Fab Kis nyob es Suav dub tuaj qhib kiab tim no es muab hu ua Moos Tej Kiab no. Nyob tim cov liaj no xwb kwv tij na, tab nim no ces muab qhib liaj tag li no lawm xwb os. Nyob puag tim na. Teb chaws ua no mas kho siab zim. Liaj iab teb chaws mas txaij nraug da zees rau sab nraum ub sab nraum no li os. Ho mus saib cov lawv laij tas saib kev noj haus li cas kwv tij na. Cov no lawv twb tso dej rau lawv twb laij tas lawv twb haiv na. Ob, dej mas tus yees ntxeev roob lees nraum ub lawm. Peb lub teb chaws no ces muab qhia lub ntiaj teb tias peb tsis ua pob kws, peb tsis ua qos, peb tsis ua dab tsi li, peb txawm ua liaj nkaus xwb. Tom ntej ces peb khwv them them li ho nim no ces tsis tshua khwv li yav ntuj thaum ub lawm kwv tij na. Nyob nyob txog caij ua liaj ces mus ua liaj lawm xwb. Liaj tej los tom ntej ces tsis paub tu ces fab fab them li. Tab nim no ces tu zoo zoo li rau xwb ces ua tag ces mus luaj qab luaj ntug rau ces thaum siav ces mus hlais xwb ne kwv tij na. Muab thaij peb lub teb chaws ua noj. Tsheb tshuav ntau rau ub lawm, tom no yog tog toj siab. Pem no los yog liaj toj siab xwb hos. Cov liaj chaw qis ces tseem tshuav ntau nyob nram ub na. Kuv lam muab thaij qhov me ntsis qhov me ntsis coj los qhia rau peb cov kwv tij nyob rau lub teb chaws uas mus xyaw mab xyaw sua nyob tsis pom uas peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus toj siab lawm. Thaij npaum li no xwb kwv tij na.